Ani video katala joton lamsogo jotono hor kaham gai noro kaham na tongkia sabagadi gai ang khakau noro no jotono kaham na hina ang kaham no gai ani kok samana rok kisa bul tong hangge kisa nakar badi gai norok bai kok thai thani salai na bagai payment se ani thaimal log nunggai norok saima kana tamni bagai paymani sini tiparasa kuri borok mosor phalai chala jamani kila bazaro 3 kg mosla oi rangria oi khali thango wainsa masa gai sini tiparasa bomakhang nunggai daw ma haike thungna nai sini borok hingke je jaga phano thangdi thungjago buibai oino dofani borok bai thungjago sini borok hingke saburum burum da ma haike thungjai matong sinai sini tiparasa bomakhang nunggai da ama haike thungna manjak 3 mas bo moso 3 kg telango se 3 mas thangai to hingke bo tabu burang ya tini se manjago bo tini manja mane kunu khamia bongni borok no sini borok o jaga sini borok manja mane hingke sini borok hingke tabu bukhru tokhru khai khamung gai bongni borok ongai bongni borok kunu khamia sini tiparasa bomakhang nunggai da ma haike thungna nai obono sini borok gori borok phalai chalanai borok gai sini borok hingke dukan dina bo jaga ri jaga phano thangdi sini edc elaka go se jung dukan dinani jaga ri jagya borok bai o jaga go sini borok hingke bukhrup jakhamung tokhrup jakhamung borok ongai kunu khemia borok nkai tini se manjagoi tini se mabioi rangriu obo tini manjagoi se rangriu haya hingke bono bo manjaya hingke rangriu mongbo taibo tongkhamung naidi busuk se sini borok thungoi tong sini borok hingke kono jaga safety koroi je jaga phano thangdi sini borok hingke thungjaknai bujanai tokjanai hotuk satuk akhulmaya sini borok hingke Jungtabo Agotola town no se jungtabo Agotola town no se jungtabo hotuk satuk akhulmaya kiri koroki matongo wainsa ni mani paithen kaisa akhol chaya gai sini borokno ro hingke bo rangrioi sakang mani lagoi dugana phaila phaidi hinai sanai nungsine jodi nungsine laima mangkha sini laime hingke maya gai bongni thani mani paijana ke logo loge rangri ma phainai ma hai ama hai akhol chaya wansarok